Bueno, y ya salí de la habitación. Hacia allá es oeste. Así que bueno, viñedo. Vista divina. Bueno, creo que no tiene nada que envidiar al departamento que alquilaron, en Begur. Así que también tenemos Toscana acá. Pero no hay que viajar tan lejos. Mira. Y allá tenemos un vecino. Mira lo que es esto. Wow. Mira, y este es el jacuzzi. No sabes lo linda que está el agua. No sabes, y acá hay otro fogón, ¿ves? Esto es lo que quiero para la planta alta. Obvio que esto no, que pesa mucho. Pero mira qué divino. El fogón nuestro que está abajo. Y mira, ahí a lo lejos la montaña y el viñedo. Mira que está bueno. El agua recién apagamos el jacuzzi. Porque al final mamá dice que un poco de viento, pero está divina el agua. Mira lo que es esto. Divina el jacuzzi. No, está impecable todo. Es una muy buena construcción y agreste, pero 10 puntos.